Hvað með samkeppnisaðilana, stofurnar og þá kannski kúnnana? Hvernig eru þeir að taka ykkur? Eru þeir að komast í gegnum þessa hugmyndafræði eða ertu að hlaupa á veggi? Okkur hefur tekið hérna, afskaplega vel, eiginlega vonum framar. Ég held að það stafi að því að svona hugsun hentar betur núna heldur nú gerði einmitt þegar hérna allir höfðu nógan pening. Mm-hmm. Núna öllum ljóst. Já, okay, við þurfum kannski að hugsa svolítið. Við þurfum að nota höfuðið áður en við förum að nota hendurnar. Mm-hmm. Þú þarft að vanda til verks. Og þar leiðandi erum við að fá rosalega jákvæð viðbrögð við svona þessum boðskap. Vert markaðstofa.